admission! No admission! No admission! Diphu Government College along admission long-et nangji pu akachesong nithom an plengtanglo. Bonta lo charli osomar atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thang aning pathepon mate kechakpon thekpon longlelang. Kavedet kedukdet atum ke akehelo an charlidun un-e si api apo atum han chojor chot pensi pacharlidun bomlo. Lasi dak Diphu Government College alongsi admission long-et nangji pusi ningjepon. Admission longle si nelitum ladak donang pronglo. Lasi nelitum ke ladak ke kedo ahem pen lake vang kali, sob sa kedo family side, lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Jagat Sing Engti lo charli osomar atum aphan chesong bomnoi, netum ta chingvai bompo pu alam alangli inut EM kaningje nangji a-otlo ma puta ningjepon. Pachesong jokplotji lapen admission palong-etji aphan alangli ajakong do. Kethekthe kachinine pen ajok lapuson kachesong nangkok ke alangli adai do pusi lo charli asong pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Jagat Sing Engti aphan akoi pipon. Pini an nithom an chok-etlo. Sitame student atum akesung aputhak Karbi Anglong Council atum thangta ladak a-reaction avelang. Pamo hejong nelitum arjulonglo, Student Union Society atum pen Council along EM Jagat Sing aphan alangli nanghang sedamlo pu. Sitame inut a-EM alam kaningje a-ot doma avema alang chematha nangji. Alangli kaningje nanglitum dharna dobom mo, nanglitum protest dobom mo, nelitum chingvai bompo pu. Alangli inut a-EM kaningje a-ot kalima kalang. Alangli kethekthe apun doma ave kalima kalang. Jongsi kapachesong jokloji abidi klem pulote alangli so prapjin pen labangso admission aphan lapen kadokave student aphan kepalonglap nangji alangli ajakong do. Lasi pini ladak percentage kavedet, percentage kave atumsi longchot puke student atum aphan jongna mathai ave. Athe inut education EM alangli arpu chichinine ma, alangli ke ap-e kedamde ajoksi pini lason kangni nangkok lake alangtum adai do. Athe alangli primary school along, higher school along, college alongle alang humri damlo ma? Hadak teacher atum do chokpetlo ma? Teacher atum akethan dope me ma henom alangli kehumri dam dolo ma? Student atum aphan quality education kepadoji puke alangli pensi kejapon nangji ajakong do. Lasi nelitum pini ningduk pe lapen kadokave student do-an sitame alanglitum akeduk kesung aputhak council asor tame chini pame nangji pusi nelitum demand lo. Lapen labangso kachesong ke nelitum pini antle kangton kali, nelitum ansose sodak pen sitame, ingtangkring pen sitame itum aphrang evang lang aphan itum chesongponji. Anchot sitame keduk kelak osomar ta thek nangji pu alangtum kematha ave. Ladak keduk kelak osomar atum ador keso aphan admission dam ave. Lasi ladak jongsi admission pipe pulo tangte kevang lang arni nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong pen lapen kadokave Student Union Society pen nelitum kachesong aphan ahir tangrak pen nelitum chesongponji, council sitame nelitum damji, lapen jongsi labangso a-step dengde pulo tangte Karbi Anglong a-EM CEM atum council inut ta chilo longle, lake nelitum sodak pen nelitum demand lo.